Ҫынсем пысӑк йышпа пухӑнакан вырӑнсенче хӑрушсӑрлӑх йӗркине туллин йӗркелеменшӗн кам айӑплӑ? Тата вӗсене хӑҫан татса парӗҫ? Шкул ачисен ҫуллахи канӑвне тивӗҫлӗ шайра йӗркелеме пултараҫҫӗ-и? Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин террорпа кӗрешекен комиссийӗнче тата оперативлӑ штабра пӑхса тухрӗҫ. Терроризмран асӑрхаттаракан стендсем тума, видеосӑнав йӗркелеме тата ытти ӗҫе пурнӑҫлама пӗтӗмпе 2 миллион та 300 пин тенкӗ кирлӗ теҫҫӗ Шупашкар хула администрацийӗнчен. Анне монуменчӗ патӗнчи лаптӑка Хӗрлӗ лапама Мускав ҫыранӗнче хӑрушсӑрлӑх йӗркипе ҫыхӑннӑ хатӗрсене вырнаҫтармалла. Ҫапах та укҫа ку ӗҫсене пурнӑҫлама уйӑрман-ха тесе палӑртрӗ Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗ Дмитрий Денисов. Бюджета ҫӗртме уйӑхӗсӗр улшӑнусем кӗртейменнине пӗлтерчӗ вӑл. Республика Пуҫлӑхне Олег Николаева ку хурав тивӗҫтермерӗ. Ҫитес вӑхӑтра ҫак ыйтӑва татса пама хушрӗ. Атӑл кӳлемӗшӗнче тӗрлӗ юсав ӗҫӗ пурнӑҫланать. Ҫапах та унти объектсене халӑх йышлӑ пухӑннисен йышӗнчен кӑларман. Ку пулӑма комисси пайташӗсем пысӑк ҫитменлӗх тесе палӑртрӗҫ. Унсӑр пуҫне Мускав ҫыранӗнчи йӗркене пӑсса тӗрлӗ автотранспорт ҫӳрени те чӑрмав. Ку енӗпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемеллине пӗлтерчӗҫ комисси пайташӗсем. Сӗнтӗрвӑрринчи паркра та видеосӑнав тата ытти хӑрушсӑрлӑх хатӗрӗсем кӗҫех ӗҫлесе каясси пирки район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Вячеслав Сыройкин сӑмах пачӗ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров ҫуллахи вӑхӑтра лагерьсене 75 процент тултаратпӑр. Донбасран куҫса килнӗ ҫынсене пула вӑрманти юмахра кӑҫал 2000 путевкӑпа усӑ кураймастпӑр терӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев кӑшӑл чир сарӑлассипе кӗрешекен оперативлӑ штабӑн юлашки ларӑвӗнче мӗн пур чарусене пӗтернӗ, ҫавӑнпа та ачасене 100 проценчӗпех йышӑнма юрать. Донбасран ирӗксӗр куҫса килнисене те урӑх вырӑна куҫарса ачасем валли ҫак лагере пушатасси пирки эпир ӗҫлетпӗр терӗ. Пӗтӗмӗшле республикӑра кӑҫал 36 пин ытла ача тӗрлӗ лагерьте канма пултарӗ. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ тӗпре, терӗҫ комиссие пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Павел Иритков.